Bismillah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh amma ba'd. Alhamdulillah fi hadhihi lailah as-sabi' min syahri Ramadan 1443. Fa fi hadhihi lailah ma zilna fi darsina fi umdatil ahkam fi kitabis siyam faqad dakhalna fi babil kafarah wal an falyatafaddal li ikhwanina an yusammi al-matan barakallahu fikum. Bismillah. Qala al-Maqdisi rahimahullah an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala bainama nahnu julusun inda Nabi sallallahu alaihi wasallam idh ja'ahu rajulun faqala ya Rasulullah halaktu faqala malak qala waqa'tu ala imraati fi ramadana wa ana sha'imun wa fi riwayah asabtu imraati fi ramadana faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hal tajidu raqabatan tu'tiquha qala la qala fahal tastati'u an tasuma shahran mutatabi'ain qala la qala fahal tajidu it'ama 60 miskinan qala la fasakata Nabi sallallahu alaihi wasallam fabainama nahnu ala dhalik idh utiya Nabi sallallahu alaihi wasallam biaraqin fihi tamrun wal arqul miktalu qala ayna as-sa'il qala ana qala khudh hadha fatasaddaq bihi faqala ala afqara minni ya Rasulullah fa wallahi ma baina labataiha yuridul harratain ahlu baitin afqara min ahli baiti fadhahika Nabi sallallahu alaihi wasallam hatta badat anyabuhu faqala at'imhu ahlak. قال المقدسي رحمه الله عن ابي هريره رضي الله عنه قال بينما نحن جلوس عند النبي صلى الله عليه وسلم اذ جاءه رجل فقال يا رسول الله هلكت قال ما اهلكك قال وقعت على امراتي وانا صائم وفي الروايه اصبت اهلي في رمضان قال فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم هل تجد رقبه تعتقها قال لا قال فهل تستطيع ان تصوم شهرين متتابعين قال لا قال فهل تجد اطعام 60 مسكينا قال لا قال فمكث النبي صلى الله عليه وسلم فبينا نحن على ذلك أتي النبي صلى الله عليه وسلم بعرق فيه تمر والعرق المكتل قال أين السائل قال أنا قال خذ هذا فتصدق به فقال الرجل ألا أفقر مني يا رسول الله فوالله ما بين لبتيها يريد حرتين أهل بيت أفقر من أهل بيتي فضحك رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى بدت أنيابه ثم قال أطعمه أهلك. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-Maqdisi rahimahullahu ta'ala an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala bainama nahnu julusun inda Nabi sallallahu alaihi wasallam idh ja'ahu rajulun faqala ya Rasulullah halaktu qala malaka qala waqa'tu ala imrati fi ramadana wa ana shaimun wa fi riwayah asabtu ahli fi ramadana qala fahal tajidu raqabatan tu'tiquha qala la qala fahal tastati'a an tasuma syahraini mutatabi'ain qala la qala fahal tajidu it'amu 60 miskina qala la
Qala fasakata an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fabainama nahnu ala dzalika idh utiya nabiy sallallahu alaihi wasallam bi'arakin fihi tamrun wal araku al-miqtal qala aina sa'il qala ana ya Rasulullah fakhudh hadza fatasaddaq bihi faqala ar-rajulu ala afqara minni ya Rasulullah fa wallahi ma baina labataiha yuridul harratain afqaru minni afqaru ahlu baiti min afqaru minni min ahli baiti. Fadhahika Nabi sallallahu alaihi wasallam faqala at'imu ahlaka. Bismillah qala ma'alif rahimallahu ta'ala an Nabi Hurairah radhiyallahu anhu qala bainama nahnu julusun indan Nabi sallallahu alaihi wasallam Ja'ahu rajulun faqala ya Rasulullah halaktu faqala malak qala waqatu ala imraati wa ana shaimun wa fi riwayah asabatu ahli fi Ramadan faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqala hal tajidu raqabatan tu'tiquha qala la qala hal tastati'u it'ama sittina miskinan qala la qala hal tajidu it'ama sittina miskinan hal tastati'an tasuma syahrayn mutatabi'ain qala la qala hal tajidu it'ama sittina miskinan qala la qala famakatha Nabi sallallahu alaihi wasallam fa baina ala dzalika idh utiya Nabi sallallahu alaihi wasallam wal araqu fi tamrun wal araqul miqtal qala aina sa'il qala aina sa'il qala ana qala fatasaddaqa bihi faqala ar-rajul ala afqara minni ya Rasulullah fa wallahi ma baina labataiha yuridul harratain ahlu baitin afqaru min ahli baiti. Fadhahikan Nabi sallallahu alaihi wasallam hatta badat anyabahu thumma qala at'imu ahlak. Bismillah. Qala al-Maqdisi rahimahullahu ta'ala babu shaumi fi safar wa ghairihi. Pembahasan malam ini tentang permasalahan orang-orang yang safar di bulan Ramadan. Maka apakah lebih baik dia itu berpuasa atau lebih baik dia berbuka atau bagaimana? Maka diriwayatkan dari beberapa sahabat, di antaranya dari Aisyah di hadis yang pertama, an Aisyah radhiyallahu anha anna Hamzah ibna Amr al-Aslami qala lin Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam asumu fi safar wa kana katsiras siyam qala in syi'ta fasum wa in syi'ta fa'aftir. Hadis yang pertama datang dari Aisyah mengisahkan tentang sahabi Hamzah ibnu Amr al-Aslami yang mana dia datang kepada Nabi dan mengatakan asumu fis safar, ya Rasulullah, bolehkah aku berpuasa dan aku melaksanakan safar? Wa kana katsiras siyam, dan dulu dia banyak sekali melaksanakan ibadah puasa dan kuat badannya. Qala in syi'ta fasum, jika kamu mampu berpuasa maka puasalah. Wa in syi'ta fa'aftir, jika kamu ingin berbuka maka berbukalah. Maka inilah hadis yang pertama tentang permasalahan puasa ataupun tidak di saat sedang safar. Dan di sini Nabi memberikan pilihan kepada Abu Hamzah al-Aslami. Permasalahan Abu Hamzah al-Aslami barakallahu fikum, maka di hadis Aisyah di sini dia menceritakan tentang sahabi yang datang kepada Nabi. Maka di sini Aisyah menceritakan kisah Abu Hamzah
ataupun Hamzah al-Aslami yang mana dia meminta izin. Maka kita katakan bahkan telah datang hadis dari Hamzah ibnu Amr ibnu sendiri. Dari Hamzah ibnu Amr al-Aslami itu sendiri. Di mana di riwayat Muslim. Maka telah datang di riwayat Muslim bukan dari Aisyah, langsung dari Hamzah ibnu Amr al-Aslami. Bahwa dia berkata, "Ya Rasulullah, ajidu bi quwwah ala siyam fi safar. Fahal alayya junah?" Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Hiya rukhsah minallah. Faman akhadha biha fahasanun. Wa man ahabba an yasuma fala junaha alaih." Maka di hadis Muslim datang Hamzah ibnu Amr al-Aslami itu sendiri kepada Nabi dan menanyakan kepada Nabi tentang aku ini mempunyai kekuatan untuk melaksanakan puasa meskipun di safar. Dan antum tahu safar di zaman Nabi tidak ada pesawat. Dari sini ke Batam, dari sini ke Palu, dari sini ke Maluku. Dari perjalanan berhari-hari hanya 1 jam, 2 jam saja. Maka di zaman dulu Nabi melaksanakan safar dan para sahabatnya dengan unta, dengan keledai, atau dengan kuda cepat kavaleri. Maka perjalanan pada zaman dulu jelas melelahkan. Maka terbayang di sini di saat Hamzah ibnu Amr al-Aslami meminta izin kepada Nabi, "Ajidu quwwah, aku mempunyai kekuatan untuk melaksanakan puasa di saat sedang safar ya Rasulullah. Maka bolehkah aku melaksanakan puasa?" Nabi menjawab dengan penuh keadilan, "Hiya rukhsah." Dia adalah rukhsah. Seperti ucapan Allah apa? "Faman kana minkum maridun aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhar." Barang siapa yang safar dan lelah, maka dia berbuka, maka tidak apa-apa. Rukhsah, itu maknanya. Namun harus diganti di hari yang lain, selain dari Ramadan yang dia buka. Maka hiya rukhsah. Dari Allah, faman akhadha biha fahasan. Barang siapa yang mengambilnya, maka dia dalam keadaan baik. Alhasil, ini diriwayat Muslim. Dari kisah Hamzah ibni Amr al-Aslami. Adapun yang disebutkan oleh Aisyah muttafaqun alaih. Namun dari sini kita mengetahui bahwa hadis Aisyah mengisahkan tentang tentang Hamzah ibnu Amr al-Aslami yang datang kepada Nabi. Maka kita bisa mengatakan bahwa hadis muttafaqun alaih Aisyah sanadnya nazil. Dari segi ilmu mustalah, sanad nazil dan sanad ali. Sanad yang turun dan sanad yang mulia, tinggi. Maka hadis Aisyah meskipun dia muttafaqun alaih, maka sanadnya nazil. Kenapa nazil? Karena di sini Aisyah membutuhkan kepada riwayat dari Hamzah ibni Amr al-Aslami. Dan riwayat Imam Muslim meskipun dia lebih rendah dari muttafaqun alaih, namun di sini sanadnya ali. Kenapa ali? Karena Hamzah ibnu Amr al-Aslami yang meriwayatkan langsung. Maka terbayang di dalam hadis muttafaqun alaih dari Aisyah an Hamzah. Aisyah meriwayatkan dari Hamzah. Di riwayat Muslim, Hamzah langsung dari Nabi. Mengisahkan tentang dia memperbolehkan untuk berpuasa sedang safar. Maka inilah dari hadis Aisyah. Dan hadis Aisyah barakallahu fikum memberikan faedah bagi kita tentang tidak adanya pentarjihan. Mana yang lebih baik itu tidak ada. Karena di dalam hadis Aisyah hanya dijawab oleh Nabi, "In syi'ta fasum wa in syi'ta fa'aftir." Jika kamu ingin maka kamu berpuasa. Jika kamu tidak ingin maka berbukalah. Dan semakna dengan ini hadis Anas ibnu Malik. Makna semakna di sini saya katakan tidak ada pentarjihan.
bebas pilih mau puasa ataupun mau berbuka. Maka hadis yang kedua dari Anas ibnu Malik muttafaqun alaih bernada sama dengan hadis Aisyah menceritakan tentang Hamzah ibn Amr al-Aslami. Maka di hadis Anas ibn Malik, kunna nusafiru ma'an Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Falam ya'ibi sa'imu alal muftiri walal muftiru ala sa'imi. Kata Anas, kami dulu melaksanakan safar bersama Nabi. Dohirnya safar di bulan Ramadan. Falam ya'ibi sa'imu alal muftir. Dan tidak mengejek orang-orang yang berpuasa kepada orang-orang yang berbuka. Dan kebalikannya. Walal muftiru ala sa'imi. Dan orang-orang yang berbuka tidak mengejek kepada orang yang berpuasa. Dan orang yang berpuasa tidak mengejek kepada orang yang berbuka. Maka di sini hukumnya sama. Orang yang berpuasa maka tidak mengejek, lemah kamu berbuka. Seperti itu tidak. Dan orang yang berbuka mengambil rukhsah faman kana minkum maridun aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhar, mengambil ayat ini dan yuridullahu bikumul yusr wala yuridu bikumul usr, maka tidak mengejek kepada orang yang berpuasa, kamu tetap berpuasa, tidak mengikuti rukhsah. Kami mengikuti rukhsah yang diberikan oleh Allah, tidak. Maka di dalam hadis Anas disebutkan, kami safar bersama Nabi tidak mengejek orang yang berpuasa kepada yang berbuka. Dan tidak mengejek orang yang berbuka kepada orang yang berpuasa. Menandakan perkaranya sama, bebas pilih. Dan hadis yang ketiga dari Abi Darda yang muttafaqun alaih juga, kharajna ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fi syahri Ramadan fi harrin syadidin. Bahwa kami keluar bersama Nabi safar dalam keadaan panas yang menyengat. Wa ma fina shaimun illa Rasulullah wa Abdullah ibni Rawahah. Maka tidak ada yang berpuasa, semuanya berbuka dari para sahabat kecuali Nabi dan Abdullah ibnu Rawahah. Maka di dalam 3 hadis ini barakallahu fikum disebutkan di sini oleh Al-Maqdisi tentang permasalahan mana yang lebih baik, berpuasa ataupun berbuka di saat melaksanakan puasa Ramadan. Di bulan Ramadan. Maka ketahuilah ya ibadallah tentang permasalahan mana yang lebih